نزول نشوف يسلم ونشوف كنت غير السيدة كريمة يسوي جيس كام ميكرو غير صوابين أجمع تنجيز كام سنفرح دمراني وغدا السكين يعني أكيد تنويت الكلام هذا كل خير المدين هذا يسأل نوين فيزيتي نوين des images يعني بالعرب أجنبي في الرأينا لا الرأي يكون دونك زي الهيئات قارن السكين وهي الاشتراك مع عندهم إمهات زينا ونعجبهم معنا ونعجب لا ترى السكينين اللي كنا فصل بوي التي تلوث فرنسا أكل بوش بارنتيرين شوقي شيء يقول غاف لقريشينس يقول غاف الماتش اوزكان ديال لاجياس كان كل مسيون ريلين باكين قلنا ونزول نوفمبر غاف 4 مديت عاويكلو مالوروزمون يبدا هو الفلاس يبدا ميخيلاق يعني تربعت الى قد تزار الزاد خاص يروح ديلود لا الا ستاف تكنيك ريش يزمرن هذه الطفله لعب مازال الخير بزاف ان شاء الله. ومن بعدها نكوني نبدا نونطرتي اكسكلوزيف نوصل وين لاجي اسكان الشريف ملال يغالد غافطاس تلوفا هاد الوليد احريش يبدا في الاربيتراج يبدا غاف في لي جون لا جوناس لي جون جوور امشي يتولي ثمغني ناس باش دالين باش هضرنا الزات يبدا غاف لو سونتر دو فورماسيون كيميليتي ناس نتا كود رب من بعد ميدي فاغ الدوب كان يفضرم يبويد يعني يناد لو بيلون أتنوالي عرف دو لاني يناد ديجا البيلون تورا يعجبس نتا خاص طاسيت كريتيك سيوسيان يناد لو بيلون أتنوالي لا فان دو لاني ما ديريت جو في اسومي مي ريسبونسابيليتي يناد ما يلعب الحمد لله هذا يعجبني إمدانا مرة ويناد مازال يلتيا au titre de champion باش هذا تاوين اسكو ساكنين لاجي اسكا ينادى خطات الزمر هذا تاوين في ينادى 9 نيورال ايواكيني اطاس دونك حوايج كاينين في اسيد سلمى كويت نسيد ساعدي لي فيديو خاص يعرف تسوي لي نسعى ماتيريال يعرف باش نساعدي هذا لي فيديو من بعد نتيجه نديفيزي يوتيوب سو حريش ولا حريش وعدس ولا فا نشوفها اكويس لونتارتيان اكل مايلا يساكرا اكويس دونك سيرس كان هاد فانتو توت لي فيديو دي فانتو لونتارتيان مسورا هاد ساعتين كان شيطوح هاد ساعتين حريش فين يديبون شريف ملال سورتو وديرني هذا دناوي شو يديبون جون إيفشاي غاف غاف تمليت وسكان وديرني الرول ينس تورا ذا شوت دونك ما تبغى انفذوث اكاديم تورا جون إيفشاي ذا شو يدينا الساكيني يدي تمليت يدينا الكراس تغمسا ما تبغى ما سيد تسلم كان هكا بلا ما نساعد تصور سي هنا هاد نسل جون إيفشاي ذا شو يدينا الساكيني الزات تغمسا ومن بعد هاد نفدوث هاد نسل شي طوح هاد نسل دا شي دينا سورتو فايكينو ومن بعد هاد نوغال غير شريف ملال زرير تحارم تبغى ما تسلم شريف ملال مي إلا خدينا هاد نسل جون إيفشاي ذا شو يدينا سلوت جون إيفشاي ذا شي دينا ذي المزوير. Je suis quand même au club depuis le mois de juin et comme directeur sportif et on aborde une période de transition pour laquelle le président m'a demandé de me rapprocher encore plus du staff technique
et ce que je fais volontiers. Voilà. Voilà. Dans quel état est le deux, notamment moral après le départ de l'entraîneur en chef? Je pense qu'ils ont été touchés, bien évidemment, comme nous tous, parce que dans ce genre de situation, c'est un échec pour tout le monde, et moi le premier, c'est clair. Et donc, moi je voudrais dire que Hubert a fait preuve d'un professionnalisme exemplaire et que je lui souhaite de tout cœur de rebondir le plus rapidement possible parce qu'il le mérite et le club qui va le prendre fera une bonne affaire, si j'ose dire. Attendez, j'accompagne le staff. Je voudrais quand même dire qu'on a un staff de grande qualité, chacun dans son domaine, que ce soit Mourad, Samir, Omar, JC, Sifax. Vraiment, on peut être fier de notre staff. Et ils font un excellent travail. Donc moi, je suis là pour les accompagner, d'accord? Et ça va durer 15 jours, avec le président, on s'est mis d'accord. Il m'a demandé pendant 15 jours. Donc, je ne fais pas de plan sur la comète, surtout pas. Surtout. Cela veut dire dans 15 jours, il y aura ça ne veut rien dire du tout. On en parlera dans 15 jours. Voilà. Je suis quand même au club depuis le mois de juin, et comme directeur sportif, et on aborde une période de transition pour laquelle le président m'a demandé de me rapprocher encore plus du staff technique. Et bon, نعاود نسيت نوري على الثاني دونك ثانيين دلوقتي تبوين اول مازالت نوغال رجوع افشايا في مليلي تونس المولوديه زريغ تحار مدى تسلمي ما عادش لك ملال هذا نسل بالك الى بروميير اكسترين لون بارتي كيني وغزيفن غاف توزين قريب نص ساعه 23 مينوت ابوبري هذا نسل شيف ملال ندي بين غاف الرحيله كيني ندير داك يعني غاف لاربيتراج ماذا نساعدي مام هذا نساعدي تصويران خاص يعني ادوالين تصويره كان تستوي لكنا داكيني سلكيه دقيقه القاعد هو هذا نساعدي ليماج دونك شريف ملال اذا الملال اسكيني مخان ونصيب لاجي اسكا عندما يفيد نستقسم يبويد بحريشه كيني امزوالو دونك ذاكيني اسيد سلمة ذاكيني يبويد غاف سوفيين تقايض الماتريال باش الدولين اكيني هواثا فوالا دونك شريف ملال ذاكيني يبويد سورتو غاف امكيس قارن الديبار ديلود وذيعني يبويد غاف امكيس قارن لاربيتراج توسيخ وتسنتين يقولون دي لاجيسكا هذا نسلت يشريف ملاليهم ذا شو يدينا صافا زولد محمد النازل كاين فاجن لاجاس كاين ملال ماشي ملال avec donc le départ des Ludes il y a une nouvelle situation peut-être qui se crée déjà la Medina donc Fayakini à son endroit. فوالا ابري الماتش ولا ديجا غادي نحكوا ولا ماشي غادي نادي عين الليله ولا كونتر لو رجات كازابلانكا ولا من الماتش كون اليفي ونربح ماتش نيل لاني كونتر الياس ما عندنا الا كامبيراتيفمون دنوال لقد نربح دينا سي بولورين ولا لا فيزيونومي دي ماتش تو سا ولا ماشي غادي الماتش نيا يعني كنا بعد ابري فوالا لا ديفات ني سي اون ديفات امير باسكو ما ميزاتاس سور الماتش ني كنا اون ا ديسيدي ناس quel que soit le résultat le match j'ai décidé de me séparer à l'amiable avec Willy parce que مشروع اللي تمولي وين ندن كنيس ونسفى عمارات ولا
il donne pas la chance aux jeunes joueurs. Mais chacun le technique c'est l'entraîneur. كاين شغل رجع مليح الماتش اللي يسمى دنوال افيك اون فيكتوار سي بولورين فوالا مسود نتفا لي زيكسكيوز دنوال اربيتراج je défends pas au contraire qu'il y a derrière toujours en contact avec le CFA que de routine là on a fait des grands rapports là on est avec le secrétaire général de la FAF là on est prochainement, c'est un rendez-vous avec le président de la FAF, justement concernant Chegui, parce que je pense que la GSK Chegui est ciblée par l'arbitrage. Une fois, deux fois, le match l'arbitre 4-0 dans un match, le match le penalty sifflé à l'adversaire, le penalty, il a un penalty parce que l'un des gens compétents est juge Chegui. d'avoir qu'une afflexion anti-sportif le joueur l'USMA contre le joueur la GS كان l'arbitre قرب مليح à l'action مثلا l'arbitre قرب مليح à l'action voilà même le geste anti-sportif il fait un carton jaune au lieu de carton rouge je pense que je condamne fermement Chegui ce qui sort de البليك قرنا مازال ماتش كونتر لي ام سي ولا فازيغيا كما يمكن نقيم لا فازيغيا على الشامبيونات يمكن يبغوا نو سي اون فاز ديالنا حزينه مليح باسكو لا انفلونسي sur les résultats final كرات مليين مي ماشي اللي هنا باش كنا نحبس وكنا نخدم Mais pourtant, on a des rapports, tout ça. J'ai des réunions avec le CFA, qui organise les arbitres. Je vais voir aussi le président de la FAF, je vais exposer parce que chaque situation, je garde un rapport. Avant que les scandales la presse, tout ça, parce que c'est la presse qui en profite, je pense que mais là, en se réunissant avec la commission d'arbitrage, le président de la FAF, je pense qu'ils vont savoir que Blik السنة محسوب إلى قرار زياد يضرو من اللي سي ايمان مي اللي متيكي ماشي نتسمح هذيك مليح باش تعاود لي ماتش تعاود ولا امامك مي جو بونس كو على فينير جو كوندان مليح شغل La première partie qui est l'arbitrage. Mais sur la deuxième vidéo, l'objectif de la GSK est le titre. Il y a dernier, les supporters, les manipulations. وين نكونوا نسمع سيسار لي ريزو سوسيو خاصك تبنيت نعمل يبدا جروب دو سوبورتور نكونوا نطرافاي il faut être sportif ما نربح ما نخسر هناك dernier la GSK n'est pas utilisé donc voilà اتصل حوايج عندها يغال ديال غير لو سونتر دو فورماسيون ارتكارا لا فيديو كاينين اسلو تسيد شو يدينا شنو ملال La séparation des villes, c'est bon, mais une petite, il a atteint le premier objectif, la Ligue des Champions. C'est la première immédiate, la deuxième. Et donc, la séparation des villes, c'est bon, mais une petite, il a atteint le premier objectif, la Ligue des Champions. يعني خدمت سمعتيس ولا من الشامبيونات كان toujours dans la course مازال انا ماتش نقرب على البوديوم
ان شاء الله نوال troisième باش ننطامي لو روتور en force. بعد دو ماتش لا شامبيونز ليغ d'Afrique, دو ماتش تاع وسهلنا نروح على الاكستيريور كونتر لو فيتا كلوب دو زاير. بدنا نلعب فينا نورمالمون بدنا نلعب à huis clos. إلا قد نوال impérativement on va jouer c'est l'entraîneur qui décide. On va jouer à fond nos chances. بعد le retour de contre l'Espérance de Tunis, بعد نسعى نولي لي شونسنا jusqu'à la dernière journée ما نتكاليفي على les quarts de finale. Sinon نسعى le championnat du Grand, le choix du Grand كان championnat avec les nouvelles recrues avec Cheikh il a pris l'intérim. Je pense que on va aider, on va pousser, on va encadrer toujours la jeune équipe guerre. Chaque année à la fin ça aura l'objectif on l'a promis on va tout donner chaque année inchallah parce que انا minimum un titre كما toujours انا un titre sur la faire parce qu'on a les moyens ce qu'on demande là même le public il a قدرنا يساعد لقد يدو يدنا لقد تولين باللي le public est divisé, il y a des manipulations, il y a des gens qui cherchent l'intérêt غلقتك pour la GSK ولاش محسوبه ولاش لي جون غادي تساوي لنا لي جوار ناعمين تساكي دائما باش كنا تخدم هنايا كنا نسمح سي كنت ولي لي ريزو سوسيال باسكو سي دو لابورت كوا ما فوالا داني لا بواني دي سيبورتر ما نروح عندنا الستاد الفزون الريغمون دي لا ديريكسيون الريغمون دي لي جوار تو سا وساكن الناس تنكاسير ديريكتومون باسكو ان جوار peut être affecté il dit que le rendement يقلقن sur le terrain. Je condamne الشتاقيه. Je pense que le public قاعد يفهم de la phase de retour وين يعجب خام لايف افير je ne sais pas مكدينير يقيم ذيك خام فوالا باسكو كنا قررنا نخدم لو فوتبول زعما اللي كي ان غانيون يا بيردون يا بعد ماتش نيل il faut qu'on accepte que si on n'accepte pas pourquoi on va jouer au football. La situation n'est pas dramatique. La crise, la situation très très difficile par rapport à Michael Lathura. Je pense que pour essayer que là-bas نوغال سيغمور نيغازن نمني كان شي الحاجه لقاني لي صندوق لي صافوش ديك فوسك الخدمه بعد لو ريزولتا. Le résultat, on va le juger à la fin de saison, après les 30 matchs. Il y a le bilan, c'est une savoir. Est-ce que l'objectif qu'on a tracé il est atteint, n'est pas atteint, le choc croissant, tout ça. Donc, il y a une vraie, ce que c'est bien, un exploit, nous avons le public ce que c'est bien, il est, depuis le début de saison, il est vraiment agressif. Mais chez le public, il y a quelqu'un parce que le public, tout ça, c'est tout le monde qui vient m'encourager, il faut s'accrocher, il faut travailler, il faut aller loin, tout ça. Je pense que le projet de formation, le centre de formation, toujours d'actualité. Il y a une semaine, je pense que dans quelques jours, Inch'Allah, on va lancer le projet guide de centre de formation. Voilà, donc c'est la deuxième partie. عندهم يديبوش الملل في السلطه الفورماسيون اللي سينس اكثر برامج تورا انا عديت غير التروازيام بارتي عندهم يهضر غير في لي جون يهضر دلال غير في النسلان العرفي اكثر ناي ندو في راسنيد تربات دي تونس عندهم يند باللي تابعتك اليوم تلعب en première division يند فوالا تنشجع غادينا en tant que prix c'est pas une libération الاستخار يند تنشجع باش الدوق من دينا
الدليل encore plus sur l'expérience واللي من ذاكيني بالك تسغمان البون دو توش نهضروا حنا لي زيسبوار اسيد نسل ذا شو يدينا غلط مسلتك كيش من ذا C'est le projet guide de centre de formation. Encore il ne faut pas oublier la chance et les jeunes toujours مثلا كي نخدم ان بيلان ولا على كلك جون جوار باغ اكزومبل ندم كلك جون جوار من نزله اما ناي نغم العرفي سي دي جوار محسوب اكس عن لي كاليتي تالمون كو دي لا فازاليي ولعبنا راه كم نزله يساعه ميم با 1 مينوت دو طون دو جو مثلا يلعب بالك 80 مينوت 80 minutes pendant toute la phase d'aller il a 90 minutes. Maintenant, il a eu il n'a pas eu de chance. Qui en tant que responsable du club, il a sur la race les joueurs il faut un club بشكل l'opinion publique à des arts phase d'un club de la Tunisie أصلا خمارة ديباري les joueurs qui sont toujours liés à la GSK c'est des jeunes joueurs qui ont les qualités mais c'est qu'il a cassé un temps de jeu بشكل نيا دورالن l'année prochaine دورالنا الجروب la saison avec quelques matchs dans les jambes. Maintenant, la Tunisie nous fait une équipe en première division. Les trois joueurs à guerre, c'est des prêts, c'est pas des libérations. Les joueurs à guerre tellement qui دايرين لها نسنفر دعوني بغات نعاوننا parce que ça ثمور مليحه بزاف كنا نذكر من الجوار à guerre دي لا جي اس كا la phase de retour, je pense avec la concurrence, la pression parce que le public il est très très exigeant, la championnat, tout ça, même l'entraîneur, fin de saison, 0 temps de jeu, on a des joueurs venir. هذه صار notre entraîneur des soirs بعد نظام هذه ولي لي جوار اللي ساعنا الطون جو كاين لي جوار يشمنا هذه voilà, l'effectif en 2021-2022, ça veut dire que la GSK va perdre quelqu'un par jeunes joueurs. Même par jeunes joueurs, parce que il y a نعرف في اللسان ولا بشكل نتفاهم هذا تصور atas les moyens significants, atas l'investissement, ça veut dire que la mauvaise gérance, c'est le premier responsable du club de Nkini, parce que les jeunes joueurs de Nkini, les conseillers, déjà, تمغالينهم كيتسولي عن كينيا ناس نكونوا لا قصية صراحة كاين فاون دان كلوب de la Tunisie première division ثورة ممكن يعجب الكلوب باقي ولا سد اللي قام تروح ما تلعب تروح تقيم سيدي رابلاسون وني راس من كينيا ما نقدر كي نروح نورات لازم نقراو يدينا البريزيدون ولا لا فازالي نسعى الطون دو جو انا الا كان نروح نرفعوا نور دفضان كلوب تيبا نو بريتي نروح نلعب بعد مثلا هذا ويجي كان كني ونصوح يا كنا نقيم ذاكي كاين جي با اوتر شوا que les joueurs qui sont obligés de subir dans les espoirs, quand les espoirs, à la fin de saison, ils assument les responsabilités. Il ne faut pas oublier, nous toujours toujours de la formation, toujours avec la chance et les jeunes joueurs, parce que on va les prêter déjà le temps de jeu, on va les préparer pour la saison prochaine. Il y a des jeunes joueurs de salir توا الناس اللي جينيور قلسين هي انا دوا يا ميليو تيران هي عندها باش راني تاجم دي لي زيسبوار احنا نسالي راني ايفون سونتريني افيك لي سينيور بور لي بريباري تجد المقارن البروجي نعتمر اللي عزف قلمزين تبع في لاجياس كما تولت البارادو البروجي دي تولت كنا توجور
Voilà, le Parado, le projet du Parado, toujours, mais ça, les joueurs, c'est effectif, toujours, les pareils, ce fois les joueurs, à les équipes, parce qu'il produit les joueurs chaque saison. Les ça moi mais l'intinier السجي je produis les joueurs نيا تجارت ندير l'équipe باش نلعب غالا après ناس نزعق ça veut dire le projet مكيدني يفشل يفشل انما ثوالي ضويق كذاني لها باش نفغير ديجا دابا بحال متكسر بين بحال ديال لاجياسكا نروح c'est comme des professionnels à l'étranger. Je pense que tout le monde va le faire à l'étranger, va confronter d'autres championnats et il va mieux déjà, il va grandir. Et au mois d'Ural avec quelques matchs dans les jambes. لا جالس حوايجيت باسكو الجوار كيس يروح à Tunis يلعب toute la phase retour يلعب sur les 15 matchs يلعب 10 à 12 matchs يصير لها مليح même اللي كنا نتبع الجوار كي l'année prochaine mais il est dans l'effectif 2020-2021 je pense que il va nous ramener un plus et je sais زاب لك ثموليه جيا ولا شي تزيك ونورنا ثنومي علم زينا جيا هاد نسن كثير تبع لاجياسكا باسكو il y a beaucoup de travail à faire surtout le côté psychologique atas c'est quand même voilà شي ملال اني هضرنا في البروجي لي جون بوركوا نلقى مع نخدم ديال لي جون شايف ملي لا ريكروتي دي جوار اجي تو ساي غاد ريكروتي لي جوار اجي جي با ريكروتي مثلا on a recruté des joueurs qui sont en expérience, qui peuvent encadrer les jeunes joueurs. Parce que quand on a l'ancien jeune joueur, par exemple, qui n'est pas prêt, tout ça, dans des matchs, on a la pression, le public, des fois le public, il est dans un autre club, il est dans un club le parade tout ça Tafni il est un joueur titulaire indiscutable parce que Tafni ça attache les qualités il est محسوب dans l'effectif la GSK comme un titulaire indiscutable مثلا le public Tafni يخدمني le public les droits flasses il a insulté tout ça qui je compte dans tout joueur il faut que on va les aider on va les encourager même ça mais ça c'est نظن تسوقهم les jeunes qui n'y a toujours le projet dans le projet ça veut dire toujours le lancement des jeunes joueurs et l'encadrement avec des joueurs d'expérience. On a le temps, la fin de saison, on va faire le bilan sur chaque joueur. Est-ce que le joueur il a donné satisfaction? Est-ce que le joueur on peut lui donner encore une autre chance pour la saison? Parce que c'est pas du sirage social de la GSK. D'un joueur qui ne mérite pas sa place à la GSK, il n'a qu'à chercher ailleurs. Et il va se lancer dans des autres clubs puisque le joueur il n'a qu'à le prouver dans des autres clubs lui-même. Mais il est tranquille. Je suis en train de former l'un des jeunes joueurs de l'espoir, les juniors, qui méritent la chance et qui ne sont pas dans les jeunes joueurs, les seniors, ou l'Aïvnara, il est qui ne le contraire, je vais les placer dans les équipes. Chaque année, ils vont se relancer, quelques matchs dans les jambes, je dans une confiance. On est toujours en place, dans le projet. Je pense que l'intérim, c'est notre aliment de Chai. Il a Karouf, il a Hamad, le préparateur physique, il est là, il a Samuel Jouder. Je pense qu'on travaille en collaboration pour toujours l'intérêt et la GSK. Voilà. مازال نكمل يتلاقى لونتارتيان كاينين اكسكلوزيف يدنا شريت من يبويد غاف لا فيزيون الناس غاف البيلون على فان لا سيزون يعاود يسمكتاد ويد يتشون امشي باللي برد عامين كيني غابان المواد فيفري كيني غنوض عامين
يناد خزرو تمكيت طابونسي لا جي اس كا ويناد يعني on n'a pas de baguette magique mais اخلاق ذكيين نتبع نبغى نسالي لي جون نبغى نسالي ريزرفوار لا فورماسيون سلو تد شريك من ذا شو يدينا توجور تصيفي من تصيفي من كيون plusieurs fois هضرات باسكو كي قلنا على تاع دي كلوب هاكي كسا ثمولي سا اون فيزيون نورمال اون با يوك لو بيبليك كاين غاد برا واقي غاد صاحبي واقي مقار واقي مزي واقي تو سا مي كاين ساقي mais le bilan à la fin de saison négatif. Et j'assume, c'est moi qui va assumer. Mais la positive, là, alhamdoulilah, c'est moi qui va assumer le bilan à la fin de saison. Et voilà, je pense que mois de février, c'est à 2 ans de la GSK. Il est 2 ans, oui, c'est un expert en football, un expert dans en football. Depuis le début, la GSK, est-ce que la GSK est en train d'avancer? Est-ce que la GSK fera l'aide? Déjà, nous allons dans si peu de temps, nous allons dans l'Afrique. Nous avons la Champions League d'Afrique. Le choix, nous allons à l'Afrique, il n'y a pas moins de 2 ans, nous avons la Champions League d'Afrique. Il y a encore, nous allons l'aide. Nous avons contre les grandes équipes. Il ne faut pas oublier, on a éliminé les tours préliminaires, les grandes équipes comme le Maroc soudanais, comme Vita l'équipe née la Guinée, Conakry, tout ça, c'est des grandes équipes qui ont l'expérience. Chaque année, ça va les quarts de finale. Encore, les poulets qui ont joué avec des grandes équipes, c'est des derbys maghrébins contre le Raja de Casablanca, contre Taraji, l'Espérance de Tunis. C'est des équipes qui ont l'expérience, mais quand même, comme on voit avec tous les fictifs là, on joue très très bien au football. On a vu comment on a dominé le Raja de Bouam, on n'a pas marqué. Le Kanthura, qui a dans le football, il y a 90 minutes. Quand il y a le penalty, on a gagné le match. Si il y a le penalty, la bête. Et voilà, c'est ça le football. Maintenant, de l'expérience de Tunis, c'est qu'il y a des Namouad qui arrivent toujours devant la Sawalis, mais l'expérience de Tunis, comme je l'ai dit, c'est qu'il y a un match nul, quand il marque le but nul, il y a un match nul. C'est ça les circonstances du football. Il y a des baguettes magiques. Nous avons avancé. Les jeunes joueurs إلا قنوثني ذا عني هذا حزمني منسن إلا قد بينن باللي كيني طونك بروميير ريسبونسابل دي كلوب وغالي دغا هذيك السنه كيف كان لا شونس تسكن توجور لا شونس et les jeunes joueurs il faut pas oublier beaucoup de jeunes joueurs là et là ça donne la chance نسن au fur et à mesure on va les lancer au fur et à mesure on va les lancer parce que c'est vraiment de la réservoir إلا قد يريد الناس هذه دي لا فورماسيون دي جون اللي كنخدم الحمد لله اثنا تلونسي لي جون جوار اي انكور دي جون جوار كي اتون لو شانس الى خصو ميم دوك خدنا في دي سوليسيون دافع بلي لي جون جوار قلنا نلونسي شويه رونا بعد اون فالي لي بريتي نروح ناير تو سا باسكو حتى سيتجون لا شانس نسن من توجور نزميرات نتساوي لي جوار وكسعنا ليكسبيريونس نحوايج يسن باسكو مثلا في دي كومبيتيسيون افريكان نحوايج مليح لي جوار كسعنا ليكسبيريونس ام دراجي قد نبوي كما le Libyen Tobali de Nepouy, il ne faut pas oublier, c'est un très bon joueur. Nepouy, le jeune joueur qui est de l'Espagne, ça a presque 23 ans. Et je sais que avec les Raya, avec les Tafni, avec les Hadid comme gardien, comme un jeune gardien, la GSK, c'est le deuxième gardien de la GSK. Hamded Lani, troisième gardien de la GSK, il a 19 ans.
أمي كي داش لاني كيف الله يبارك ثاني نعطان سلونسي ساعة 19 ans il faut pas oublier وقاسيد بليسين لعنا ديوان نساعد عن لو جون يرتني لو جون ميباكي فلا بليك ساقين ساعة تصل الكرو نتابع لا جياسكا je pense que il y a plusieurs années les enfants du club Bergus on a la chance de se نتسكتوا mesdames والناثيب ils sont toujours dans le projet ونكمل ان شاء الله ان شاء الله وان شاء الله تراوي كذا عني لقد فكنا نيون ساتيسفاكسيون على لافونير وي ديفوندين توجور لي كولور نتاع لا جياسكا كنا توجور l'entretien exclusif est accordé من السنين المتينة il nous a accordé l'entretien qui n'est pas respect surtout il publie un micro ouvert Kabylie News télévision donc نقدر ونيران ريغولارمون طولان يتنترفوني داكينين دونك إلا كنكمل ويكون ما نزمر أتنعيون كنا أتنعيون surtout تشكين إن ولا les choses elles sont claires donc تونا أفتح الميكرو اوفير عندها تزمرم هذا دوم أول زمرم هذا راجي ما دينيم دشيت ولا دكوايا كيني وقبل دوال تقرا غير جو يمشي دشو يدينا غاف تمليليت لمسيو تورا غادي نكومونتي كان دشيت ولا دشو يدينا شريت ملال السكينه دونك ادفع ميكرو اوفير عندها المرمى تسولم تورا اكاديم اخر تسولم سفايبر دونك سفايبر يغيسل باش يكون نساعدو ونجمراو يكون نساعدو ستاوينا فرنسا نو بوز بروبليم رفداكات يسمع نواد السلمارا ونكونو نسلارا دونك il vaut mieux هذا تسولم سفايبر غير فوالا نورمالمون يفتح يتسدو هذا يفتح زاي شويه تساوي لي انسان هذا كيني ميتو هذا يفتح داين يفتح زمرم هذا تسولم لي برومي زابيل مثلا هذا تسولم سفايبر الصواب غرود بالنصر اذا اجل النصر لا سلام عليك الو النصر زول أزول دام محمد الخير راكم تسلد يدي سلم مساء الخير لا سلامك النصر صافا الله يسلمك الله يعطيك الحمد لله الحمد لله تسليط ديال لونطارتيان كاين اكسكلوزيف هادشي ملال هادشي وي نعم الصديق سيد الحاج العالي يعطي الصحة ما غادي يخدم ان entretien c'est-à-dire des supporters تبع تذوي ثقيل كاين جو فوا دون يعني l'entretien كي يعني راني لي كنقرا لوجيك هاد السيبورتور يعني سي ان entretien فرونشمون كاين يقنع يون هناك يعني ولا الهضور ينستعمل لي سانسير ماشي كالكان كي بارلي الباد ناغ يعني ديوفا شرديني يعني الهضور يسلم ديريكت بيان دروا يعني سون بلوس اديني غانتي لي جوارني يعني مشطوحن الفوكا سنين غير فوكا تيدي مدير كازن الفوكا تروح مع الكلوب هاكيوني ديوفا ديجا سي ان اونور تلعب لي بروميير ديفيزيون تونس هذا هو مشطوح ليكسبيريونس هذا هو يعني اتشام لي ماتش كوشير نون يعني يكونوا توجور يعني يفوك تروح سي با نورمال يعني تغيما مداكيناك زريغا كينامك يتوالين يعني يفوك دي مغور ندك واحد اللي كديوكن يعني ما كونوش قبح تاعو يفوك دي مغور يفوك اتسوا خلصن نتسوا خلصن خير نجيز فوالا يعني لو كان عطى ربي فوق هذه اللي ندير كازا نفهم بلي تورا سي دي جوار بروفيسيونال يسعنا اوطون دو جو يقجر نسن وفانا سنيد لي كلوب
الفو كتروحن الفوك هذا نوال مشرف ملال بور موا كاين سي ان كونساي كوم ان فري سيبورتور دو لا جياسكا اصني يعني توجور معنا قلق كون يعني كوميم يعني سام دي كونترا افيك اونور لا جياسكا يعني سان كلوب اللي ريكوني افريكان ماشي كان الشامبيون الجيريان الوغ كيف الفو كتروحن دي مغورن شطوح يعني بوتيتر ان شاء الله هذه ادو غالن تحوج لا جياسكا دي غنت فغي غاديني غير لي سيبورتور نيض اللي هدا محيف غير هذاك الشما خص لي عاوني نيض غير هذاك الشما الوغ كيفي لان لي سيبورتور تاع ثاني يروح الماريكان وكاين لي سيبورتور ماشي الحاجه كون يعنان يعني او نيفو دو طرافاي اللي هو طران دو فار يعني عينيك زمر يعني تبغي غادي غاسف على الحاجه لا جياسكا يعني كوم سيبورتور يعني يسبريسيبيت با بور غامني ان اونترينور ادفك لا شونسي كاروف مثل الكلوب يعني يكرد الشاي افيك لي زيدي شاي هاتي تعاون ان شاء الله افيك كاروف اشو يفوكس يعني شي طوح نسوما داموح ولا نتديان هادي في كوذم الله غالب تلاقي الخدمه تلاقي الدوبي تاعي كومسا اسير نشي طوح يصردين ناس في لي زونطرينور ايترونجي تو سا نرجع شي طوح نكمل نتذكروا ما في الحار الله يبارك نعمولاش نخدر نزرع مثل بروجي ني اكسيتيرا بور لانستون با تجنكارو يا مون افي غادي يخدم نتا الشاي سير نشطوح ستادير هاسي داوينا نات جوان اوبليغاتوار يعني نوثني غادي بوغارا سنه مسفعه من انواع يعجبن ان شاء الله اتفق لا جياسكا يعني باسكو تماركي يا دام واحد فوك نكون فوك تسرسنا بالون القاعه ايرنا سيتارو ماركي يعني الشايه ساكينا كي لا كونفيرونس دو بريس يهضر يناد في لي زاتاكون تماركينا مي تماركينا سي فري دابا ولا حدا نوت تاكن دي بال عالي على لي زاتاكون ديالهم يعني ماشي حاجه لي زاتاكون سي فري اون بروبليم اتاكون مي البروبليم صورنا دي بال عالي على لي زاتاكون ديالهم ان شاء الله هذيك اسامه دراجي ريكروتمون خدمنا دابا الله الحاجه لها فهمتيني باسكو اللي ولا قارنك الخرده سي با فري والله ما الخرده كاين لي بور مو والله ما الخرده يعني ولا يبغي ربي لي بيان كنقار ايتيديي يعني شو بوين دام تيجان بوين دي ولا يصلحون ليكيب اسامه يعني يسعى ليكسبيريونس حاجه العاليه كو بليس نتا ليبيا ني طوبال فرونشمون نورمالمون عندنا نتا وين التفريق في بودا نورمالمون ولا غرق لا غنلها هاشو كان الفو كنسرسلنا بالون القاعه انا الدموح هاد لعبن يعني والله لو كان ارجن يعني دي غنت اكن الدنيا ارجن كاروف ان شاء الله سكاروف نفغ انت يسن مليح الدموح اللي جوارنا غاكوك الو ريسكي في مرض ناوي ان اونترينور انت كيصور دي لي طونجي اكسيتيرا الو فوميو كيما مونا فيا سيني شريف ملال يتقلق انا ماني كجكارو في كاس كارطو يعني الكارطاينس ولا انت كاس تورق تينس ان شاء الله هادي شوف على جياسكا اسيف تورق تينس ولا انت الفو ديستريبيو لي كارتي بوتيتر سيلوي لا كارت على ديفون العاليه هكا كاع دموح ابسوليوم ده ولا عالي لا ده ولا الو ريسكي في سنيني غير تبريسبيتي وتارا نعم وي فوالا كاين اللي كونش تاكي كان غادي ان شاء الله الماتش كاين خوز ان شاء الله نورمالمون لي جوار كاين غادي غنتخمن ني فور يعني عذر نكوذم وكنين كتماني نوتر كريزا داموح باسكو سي با المومون يفوك نوتني دي انت دير غازناز تسكن بلي مالغري او كيلو يفوك بوغاراسن يفوك يسدون افون بور غاني الماتش ني وسكا ان شاء الله جاي كان ديني غادي غايث مثلا غتكمل نعطيكم الصحه بقى ولا النصر ميرسي بوكو النصر دي لوكسمبور يتأكد دائما يدنا تنمية تنس الو أزول السلامة
الزرع ميمو الزول لا سلامة غنيوة والناس اللي طالي لو الناس ديال ايطالي لا سلامة كانوا لا. صافا والله الحمد لله غسمير غير غسمير ويا يا والله أرد اسمه ميمو اوبليجا الصبر وي والله أرد اسم اوبليجا والله غالب امك المهم امك الكل شو هكذا دينا وين مبول كان دايرة تسغطتين العشرة غير بعد كيف الخمسة دور أخدنا كل يوم مبول اها فوق ذا كيدي سوى لنا كاسي سنين ديالي ديك دو تعطي رسالة الغاشي وين دي سيونا تفسع وين دي سيونا تفسع وزريرة لازم الغاشينا تسوال ولا قالت ساعة طيب ولا قالت وين اخي غادي يسكت اتغير زين غادي يحبس غادي يجي دوار ودي شكون زين نروح اتغير زين يحبس هاك ملا يجي دوار نسوجي ياك تطاف نص ساعه ياك ساعه لا مشيتين وداش هز 5 سوايع 6 سوايع باش تعطلوه ابسوليمون يا ودي الله يهديك هذا ما كان اش دير صح سليضه سليضه سليض دي شريك من لا دا شدينا هاكويت نعاود سليضه تلعب كلش تبع كلش لكن زميره نص كتبها غير لا فيريتي اها اذا كتبها شكلها ماشي تبعك والله ابا طريب والله شكلها ماشي زمير الله غالب تكشم إذا من رجياس كاكين ونزل لك اش نخدم ابد العالي العالي والله ما ننزل اش كان نخدم الله غالب لو كي زني في مشتكى زني في عليك ودي حاجه الله غالب صح الا ذيك سميتو ابسوليمون الا كلشي المهم هاك تجا على بروشين ان شاء الله ان شاء الله تنمرتي كان الناس الصحه صحيح ميرسي صح سلامة أصور غورون ما السلم أصور غورون أصور السلم محمود الزول لا سلامك محمود الزول الدموع ساي لا سلامك تنمرتك شي عضايد كراني فيديو بتفل ديالنا دي كندا دي مونريال ومن بعد تنتي تساعد بيان سور تنتولين ودي ان شاء الله دموع ساي فوالا تنمرتي عمك صافا صافا شويه دموع ساي ولا صافا الحمد لله فلا عمك سريط دي لونطالتيان شريف ملال اسلاز دموع ساي عمك هذا شو كيف دموع ساي تنكوني غاس يعني كل يوم فيك توالي صدر اونترتينس دموع ساي ولكن قالت نوث اوتونك بيرسون انا ترمي كريتيكي ديول كريتيكي ولا بيرسون وي سدي جوست لي زاكسيون خدمنا ترافاي سي سا وي سي كي دموع ساي جو بونس البروبليم تورا لا جي اس كي لي فلو والله c'est-à-dire on ne sait pas ce que نلعب لي جون نلعب لي بروفيسيونيل وكي قاوين حال لا جي اس كي سكو ساي وي فما دموع ساي وي c'est-à-dire il y a deux projets dans le même ligne إلا تيفرو دموع ساي سوا تلعب في لي تيت سوا تلعب في لي جون وي فما دموع ساي هو ناني خاطر الا خاطر لا جي اس كي اكطويلمون دموع ساي يخص ان اورغانيغرام c'est-à-dire quels sont les objectifs du club à long terme, à moyen terme, vraiment de moitié. Cela, il est bien, c'est-à-dire très bien. La pression, ou lèche, quel animaux le classé en deuxième position, c'est-à-dire quel que soit l'objectif progénier, il est atteint. C'est-à-dire de moitié pour réussir un projet, il faut faire de moitié. Juste si tu as relire tu vas abandonner le projet. Non, il faudra penser à long terme. Oui. C'est ça de moi, c'est-à-dire que nous sommes avec le président Guy, mais il y a un organigramme bien précis. Quels sont les objectifs du club au sein de 3-5 ans? Il a qu'à dire, c'est-à-dire les objectifs du club. Mais on a les jeunes de moi, لا قصدي باسكو واش يلعبنا انا خاطر نو با دوكازيون تفكينا انا لي كومبيتونس ديال الناس باسكو ساعدنا جو
Donc, il faut donner l'occasion à les petits jeunes de devenir l'avenir de la GSK. Absolument. Le tableau U21, les récits des jeunes, ils ont classé parmi les derniers. Donc, absolument. Oui, oui, c'est ça, ده هو العالم. ايه دورك شي ماتش خاطر قلنا فورماتور mais on n'a pas vu le travail manuel tableau la GSK presque les dernières positions avec 16 points là 14 matchs. Oui. Donc il a سنين شاف مشي في ملات un organigramme bien précis quels sont les objectifs du club. Oui, oui. Durant 2, 3, 5 ans. Ensuite, je pense que pour réaliser le projet, il y a les gens qui sont qualifiés. Si le ministre dit projet, pour faire un projet, il y a un travail de collaboration il y a un technicien, un directeur technique qui a l'expérience, il y a un grand manager, il y a un staff technique, il y a un staff médical. ان شاء الله ذلك السبورتر تاعنا دمواتساي الا قدرنا تفكين المعاونه تاعنا لا جي اس كا يوك ان شاء الله بروجي كي يبقى رياليزي اول هو ذاك دمواتساي ويعطيك الصحه في التاكل. ميرسي بوكو متسولو صحيح دمواتساي ميرسي بوكو كاين يبقى على خير. فانا صوت غروان وفيلم انا نطف على فؤاد الزول سلامك فؤاد. Oui, allô, Azula de Mohamed, Azula à tous les téléspectateurs de la... Ça fait un petit moment qu'on n'a pas appelé, on a été occupés. Voilà, merci, c'est très gentil. Inch'Allah, Inch'Allah. merci. Voilà, Mohamed, j'espère que ça va très très bien. C'est Gaëtan Sewan de Medelatas, donc on ne va pas trop prendre la ligne, Inch'Allah. Donc j'ai entendu, j'ai écouté son interview. Oui, je pense que, mon avis, en fait, il n'a pas changé, en fait. C'est-à-dire, il est toujours ça. Oui. On lui fait confiance. On n'est pas ici pour éliminer Bachar Ahmed. Oui. La connexion. Dirigeant. Oui. Sur la connexion, voilà. Je suis un peu. D'accord, ok. On fait mal de chute. Oui. Donc. Voilà. Allô? Oui, allô? Allô? C'est bon? C'est bon, c'est bon. Voilà, oui. Donc, la relation entre les dirigeants et les supporters, on doit les aider, en fait. Parce que, depuis le début de saison, il y a eu beaucoup de critiques déjà. À peine commencé, à peine recrutement, tout le monde décide, tout le monde critique, tout le monde, dès le départ. On n'a pas encore commencé. Oui. Après, il y a eu tout des perturbations, des perturbateurs sur Internet, perturbé la direction de Guinée. On a eu le huis clos derrière, beaucoup de matchs qu'on a joué à huis clos. Dernièrement, on a vu les arbitres, comment ils sabotent la GSK. Tout ça, c'est un, comment dire, c'est un climat qui n'est pas très favorable pour, sincèrement, pour que la société marche bien, quoi. Il y a beaucoup de critiques, beaucoup de contraintes. Il y a beaucoup de gens qui le critiquent, mais aujourd'hui, ceux qui le critiquent, ils connaissent quand même à sa place une nuit. Est-ce qu'ils vont se réveiller, ils vont déposer le bilan avec toute la pression qu'il a. Déjà, oui. Un petit témoignage. Il m'a dans l'entretien qui est donc dans l'attente de l'entretien. Il faut voir le nombre d'appels qu'il reçoit, le nombre de gens, le nombre de choses qu'il décide. Non, mais sincèrement, c'est énorme. Là, franchement, jusqu'aujourd'hui, ils ont tenu. Avec tout ce qui se passe aujourd'hui, tout le monde a la parole, tout le monde peut critiquer, tout le monde peut insulter.
C'est franchement, mais un chapeau. Je sais pas ce que les entend pas, mais c'est un chapeau parce que c'est beaucoup, beaucoup, beaucoup pour quelqu'un. Ils sont les premiers responsables. Ça a une pression énorme, énorme, énorme. Voilà, je vais pas trop prendre la ligne. Voilà, on leur fait confiance. Les supporters doivent c'est la seule chose qui reste. On doit être avec la GSK. On doit être avec. On cherche pas avec une personne là. Aujourd'hui, on est des supporters de la GSK, on doit soutenir la GSK et on fait le bilan en fin de saison. Absolument. Voilà. C'est tout ce que j'ai à dire d'Amohan. Je vais laisser la ligne pour ceux qui. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, passez une bonne soirée. Au revoir. Merci, c'est très gentil d'Amohan. Merci bien. Au revoir. أزول لا السلامة ياسين موريال لا السلامة ياسين صافا كي غورا لاباس والله صافا الحمد لله أخلاق الحمد لله أميز Ça va, j'ai écouté l'intervention de Millal. D'abord, je tiens à féliciter votre travail que vous faites. Vous faites un excellent travail. Merci. Je vous encourage à continuer toujours de la sorte. Vraiment, vous faites vraiment plaisir à tout le monde. Merci beaucoup. Là où ils ont fait, parce que j'essaie de modérer un peu les choses. Mais là, il faut le faire parce que moulash de l'anarchie, moulash وادي تصناعيلوا وادي قريره ولا فا نكون لوبجيكتيف ماشي نجرح وانجرح وادي جرح وادي جرح نكون لوبجيكتيف سي دو ديسكوتي de donner des arguments, de critiquer, معليش, il n'y a pas de problème, mais avec des arguments qui se tiennent. Voilà. Ou dernier, si quelqu'un raconte quelque chose, une situation en art, même la situation on remet les choses à leur place. Donc, يصغر الحالي ما الدنيا الحوايج كاينين قارنا سمعت نسميلر ثمن نسميلر اروين نوالا ذو الصواب سيتو دونك تسوى زعفا فلانه هكا فوالا. Exactement, vous avez parfaitement raison. Vous êtes un modérateur, vous êtes obligé de modérer les appels. Il y a des gens qui ne respectent pas le sujet et puis ils sortent du sujet. Voilà. Parmi eux, il y a beaucoup de gens qui sont quand même jeunes. Oui, ils ne savent pas comment appliquer un sujet. C'est ça le problème. Absolument. Maintenant, pour critiquer, moi aussi je critique, mais une critique constructive qui peut apporter quelque chose pour le club, d'une manière générale. Oui. Bon, revenons à mon mouton. L'intervention, je pense que concernant les prêts des jeunes, c'est quelque chose de logique. Oui. Lorsque tu vois un jeune qui n'a pas beaucoup de temps de jeu, il est tout à fait normal qu'il faut le prêter. Il ne faut pas le vendre parce que c'est un investissement qu'on a besoin plus tard, mais il faut le prêter. Et je pense que c'est tout à fait normal. Et en plus, il a trouvé un club pour eux. Je pense que, à ma connaissance, ils devraient revoir leur décision et puis, Inch'Allah, ils vont partir. Et en Tunisie, de toute façon, je pense que les salaires sont quand même plus élevés qu'en Algérie. Et ils vont jouer en première division en plus. Je pense que c'est une bonne décision. Et concernant le centre de formation, je pense que depuis que le Brab est sorti, je pense que le projet va être relancé. Oui, absolument. Et puis, Inch'Allah, ça va apporter quelque chose à la GSK. Absolument. Mais je tiens à préciser une chose, qu'il faut que Millal arrête de parler de projet parce que ça nuit. Ça nuit déjà à son travail. Et les gens ne comprennent mal. Parce qu'entre un projet et un objectif, les gens ont tendance à mélanger. C'est parce qu'un projet, c'est tout. C'est un investissement, c'est le plan administratif, la restructuration du club. Et puis, un objectif, c'est un objectif de résultat. Et c'est ça qui fait que les gens ont tendance à mélanger
les deux sujets. Et puis, je pense que Millel, il faut qu'il s'occupe un peu plus de parler d'objectifs. On joue le titre, tout simplement. Ouais. Si on l'a pas, on peut pas. Ouais. Si on l'a pas, on l'a pas. C'est pas parce qu'il fait un objectif le titre qu'il va le gagner. Absolument. Mais la GSK, c'est un grand club, il faut qu'il joue toujours les titres. Normalement. Il est tout à fait normal. Normalement. Ben oui, c'est un grand club. C'est dans l'ordre des choses de jouer le titre. Exactement, mais si tu le gagnes pas, c'est pas grave, c'est pas la fin du monde. Mais l'essentiel, c'est de progresser. Absolument, voilà. C'est logique. Parce que l'année passée, on était deuxième. Il fallait voir les manques que nous avions et puis recruter quelques joueurs pour combler le manque. Et puis peut-être que cette année, on aura un meilleur résultat, c'est tout. Absolument. Il fallait pas. Il faut qu'il arrête de parler de projet. Un projet, qu'il le fasse. Un centre de formation, etc. Mais parce que les gens le comprennent mal. Je pense que c'est ça un petit peu un manque de communication qui nuit un peu plus à sa personne. Un peu plus à sa personne qu'à la GSK. Parce que les attaques, c'est tous contre le Millel. C'est plus contre le Millel qu'autre chose. Je pense que, à mon avis, à la couleur, je peux me tromper. Hein. Mais s'il est déstabilisé, Millel, c'est la GSK qui va être déstabilisée. Exactement. Et puis, ça peut déstabiliser aussi le club. C'est pas. Exactement. Même lui, sur le plan de la communication, il a fait beaucoup d'erreurs. Il a fait beaucoup d'erreurs. Entendre parce que Iboud est parti, normalement, c'est le porte-parole. C'est lui qui devait normalement prendre le relais parce que c'est quelqu'un de sage et puis c'est quelqu'un qui maîtrise un petit peu le sujet. Il a beaucoup d'expérience. Lorsqu'il est parti, il a laissé un vide. Et ce vide-là, il n'a pas été comblé sur le plan de la communication. Et Millel, c'est lui qui reçoit toutes les attaques. Et je pense qu'il n'est pas encore prêt pour... je pense que sur le plan de la communication, du marketing, il a fait un très bon travail par le biais de son frère et puis tout son entourage. Mais en point de vue de communication, il manque quelqu'un d'expérience qui a une autorité publique, comme Iboud ou comme peut-être Medden ou peut-être un autre enfant du club, qui peut justement apporter de la sérénité. C'est ça le plus important. Je pense qu'il devrait réfléchir sur ça. Absolument. C'est ça, c'est mon avis. Et puis, Inch'Allah, nous, on espère tous des meilleurs résultats. Et puis, le retour, rien n'est acquis parce que ça dépend demain du résultat de demain. Si la GSK gagne, on va être à 5 points. Ouais. Et puis, si les recrues s'adaptent bien, parce que sur le plan technique, c'est des très bons joueurs. Ouais. S'ils adaptent et qu'ils sont prêts physiquement, et je pense qu'ils vont apporter un grand plus. Avec le retour de Duma, qui est presque une recrue, hein, parce qu'il n'a pas joué vraiment, c'est presque une recrue. C'est comme si on a 4 joueurs nouveaux. Absolument. Je pense que ça va... Si ces joueurs s'adaptent bien, parce que c'est à l'environnement, je pense que... Absolument. Inch'Allah, ça va apporter. Je pense que... Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup d'abord. Au plaisir, Inch'Allah. Merci. Allez, ciao. Merci. Au suivant, Azul. Allô. Azul. Azul الدموع. لا سلامك. الزول كل يسمع سيسن الله يسلمك. بخير يا اخي. جيت سلاحة. أني وقبل. Assil, c'est Paris. عنوان؟ Assil, c'est Paris. أيوة لا سلامك. وي. Assil, يتسلي راه مليح صغير. أسيل. Voilà, c'est Paris. Très bien, لا سلامك. الله يسلمك. Je voudrais donner mon avis à Damour صغير والله عرفت تولي شويه نشاط. Bon, j'ai écouté déjà les interventions de Millel et tout ça. En fait, والله, je voudrais que les gens يقدروا نسيت جياسكا سيد عداد les 10 ans et tout ça, parce qu'en fait, on a tendance à juger la direction à Guinée au bout de 2 ans. يقدر تخدم لي ميراكل جباي ضربين, je ne sais pas, en Guinée. En fait,
il faut les juger sur le long terme. Une direction, on peut pas, c'est pas comme un entraîneur. Vite fait qu'en quelques matchs, mais il a échoué sur des mauvais résultats sur quelques matchs, il saute, Carnex, il fusible. Mais une direction, c'est pas ça. Absolument. C'est à la fin de l'année, les bilans, et tu vois le degré de leur progression. Je pense que c'est un monsieur qui aime sincèrement la GSK et qui est armé de bonne volonté. Il à faire mieux. Il faut qu'on laisse travailler. Je le dis sincèrement, la dernière fois, c'est ce que j'ai dit, je répète, il faut les laisser travailler. Pendant 10 ans, GSK a dans une mauvaise passe. Et déjà, ça fait 2 ans, on ne joue pas le maintien, il ne faut pas l'oublier. Le contexte ne lui a pas été favorable. Absolument. Il y a eu beaucoup de blessures. Aussi, il y a l'arbitrage. Bon, aussi, il y a plein de paramètres en fait qui ont permis à ce que la GSK n'arrive pas un petit peu dans les résultats, mais ça viendra. Ça viendra, c'est le projet qui compte. Le projet de Inatid, il insiste dessus. Inat, c'est la formation des jeunes, même s'il peut quelques personnes, tout ça, c'est tout à fait normal que des jeunes, il faut qu'ils soient encadrés. Il y a des gens un petit peu d'expérience venus encadrer. Et puis, je pense qu'ils savent, je voudrais parce que voilà, le chat et tout ça, il y a beaucoup de gens qui critiquent pour critiquer. Il rien qu'ils critiquent. Il y a aussi, il ne faut pas oublier les clans aiglins des Ouzo. C'est quand même un milieu, entre guillemets, malsain. Il leur a coupé un petit peu les vies qu'ils avaient auparavant. Ouais. Donc, il faut les laisser travailler. Moi, sincèrement, en tant que vrai supporter de GSK, toi, les Arabes, au bout de 3 ans, il y aura des résultats. Déjà, on n'est qu'à 2 ans. Ça fait 2 ans qu'il avait. On a un main, je pense. Oui. Et ouais, je suis carré. Voilà, il a les résultats. Il a dit qu'on jouait le titre. Ouais. C'est normal, un club, la dimension de la GSK va jouer le titre. Normalement, la relégation, c'est quoi? Attends, le progrès, les jeunes, ils ont besoin d'être motivés et il faut les laisser aller de l'avant. Il y en a, Inch'Allah, que, voilà, même si ce n'est pas le sujet, pourquoi pas, mais il y aura c'est une bonne chose. Je pense qu'il pourra canaliser quand je te quitte des critiques, il a un bon talent d'auteur. Oui. Et voilà, Damour. Absolument. Merci beaucoup. Merci à Damour et merci pour le travail de Damour. Merci beaucoup. Merci. Ciao, Lana. Merci. Bonsoir. Au revoir. أصور نولي أنا ديسيولن أنوي البروشين مزول أنوي أو بروشين المخلوف الزولة مخلوف لا سلامك الو الزولة مخلوف أرجد الزولة مخلوف الزولة دموحة كي تسيلير الزول لا سلامك يو تشتري غير ذاك يغدي الصوت صبا لا باز الحمد لله دموحة داكشي اللي تقرصدك والله صبا الحمد لله أخلاق يدون هابا طربيا لا سلامك يسلم ربي أما يكداش السريضة تيشلي من لا شدينا كويت وداش السواليض والله دم واحد كيني والله ما سليغاز جوستومون يتسمح تريد تكشمو والله ما سليغاز مي بغا كان دفك رايي وبارابور السنه كذا شو لا يضرون دي جياسكا دونك دم واحد كيني فاك نتوالي جياسكا الي فريمون طري بيان الي اونتر لي بون مع le problème de GSK c'est ça oui les خسارون oui ميلان نقار les supporters mais je suis pas d'accord c'est pas des supporters pour moi sinon Adam Mohamed ça fait juste 2 ans avec Noural
الى قل الوقت باش بور كونستروير اون ايكيب شاديني كان دينا هني يهضر بها دا محمد باسكو ما ثوالي سكي سي باسي على جي اس كا نسا اون ديريكسيون على لا هوتور ça veut dire دا محمد l'entraîneur Aguirre elle n'est pas aussi catastrophique que ça c'est vrai que ولاش les résultats patates mais اقلا ذي لي بول نعدا اقلا لا شامبيونز ليغ اقلا ما نربح زكا اوني تروازيام دونك هذا محمد خلق لا سيرينيتي كي بغا كان تفكر رايو بارابور هذا محمد لو بروبليم دو لا جياس كاس كواسا ولا قرا نرقم لي جوار نقولوا من راك تفكنا الشمامه لا نرقم ولا لي فيديو هذا محمد والله العظيم هذه الغابه ما زمرت ديني مكيلات نرقم لي سيبورتر بصح دونك هذا محمد البروبليم سمعي هذا يمكن ضرايي واش ديتيان با لا فيريتي مي لو بروبليم on a mis beaucoup de pression sur les joueurs. J'espère que les supporters de l'équipe la direction parce que les choix des روحنا قرنا ذي روح والله لو كنا ذي روح الله مورا روح جياسكا. Bien sûr, la volonté pour vraiment. Voilà, donc chaque dîner, par rapport à ça, il faut qu'on soit solidaire, il faut qu'on soit derrière cette équipe. Oui, absolument. Et le respect de Mohamed, les joueurs, des très bons joueurs, il ne faut pas tenir gomme. Genre, oui, absolument. Il y a des dîners de Mohamed, chaque dîner, donc longue vie, qui vivent JSK, vivent Chérif Mellal. ميرسي بوكو مخلوفي ماد شولط ايا اجاك لهنا دم واحد روح دوايط ميرسي بوكو فوالا اصوات غرون من اصبع مدى الدوم اول عزول لدى محمد عزول العسلامة نودي سولا رجعي دي بواسي بلاد دي بواسي لا سمك بلاد صباح زولي بسفلي دني دي سلون زولي كتشيني زولي شريف بلال ما يسمح سيسود عزول العسلامة مسداد شي دينا يقيم كان ادي يسفهم باش يني لي سيبورتور فهمتي دونك نسلاياس نفهميت كيني كنواجه يقلق ندو يتيشتيوني ديبوي ايوا كنت انت نفهم استقاي ابري انا تمثال لي ريزولتا لا جياسكا شي جان لا جياسكا انا عشت في سواعنا متيكيني لي ريزولتا سادا تسويع ستيفر كانين جير لي ديفات دونك ساعه لي جوور ساعه مورال ابلا سورتو ابري الماتش نين تونس بلا باس عين مليله ابري كونتر فينال المغرب كونتر الياسما دونك ماشي لين يسهلن بنادم المورال يوعر مليح كنا في الدنسات دونك شريف ملال وحداش باب بنت خوياتي ماشي يودير حاجات يدير دونك لو كان لي سيبورتير هذيين يديس لي جوار ميم لي جوار عاتبني كمان تعتبني لونطرينمون تعتبني الى ماتش نوالا غنمشي تزالون تواليني بالون داخل في يدي قبل هذيك شو مساكين تالمون فغان نربحون انت تواني لي شاك دونك كاسني شي ملا يخمم بوركريتمون عطا الصحه كان اون فيزيون دونك يبغى يخمم ان نوفو سون هدف كان نوفو سون يمي يروح في لول دونك ان شاء الله لو نوفو سون هاكي ردي في كتنقص لا بارتيسيون غتنقص لا بريسيون يمكن نقابل لي بروشان رونكونتر avec un moral de changement avec les enfants du club et après automatiquement un deuxième le moral اللي joueur ديالي خاطر سي ان بروبليم مورال même si عندنا وي ان بون انترينور un mauvais entraîneur mais il a un bon moral اللي joueur دي بوتا ديالي ما كاش مي يجي المورال وداش دونك البريزيدون سعر المورال لا ديريكسيون سعر المورال لي سيبورتور سعر المورال دونك نزرع عند 3 فرات
لو كان لي سيبورتور فهمن تيمسالم تيجيني نقول لي جوارنا سي جيغون كش من دار ستاد السناوي اللي بوكو د فلور ماشي تيركام ماشي العنفان ماشي السابوطاج انا نتصابوطي وكنا سنين نقعد مي دو شا بروشان رونكونتر وكنا نقدر افيك ان اسبوار افيك سي جيغنا مش قارن نقدر ستيركام ابري لو تروجان جور سنين نقدر في ديما سي با بوسيبل سي با بوسيبل هذا سي با بوسيبل لو كان نتفدى اي سنسن نروح على الماتش نقابل ميم سي خسرون النويات اثنو سيجينا داخل الستاد هذا وين اللوسون راح ندربحن ابري في قيمتنا لا هذو نربحنا لا دوا لي زونكوراجي بلوس فينا لي زاربيتر تاعنا ولا نتوك مدان ولا نتوك انا روتينا لي زاربيت بلوس الويكلو دونك مش قارن اي موتنا عقلنا عمشي سينا وين دونك انني اش يفهم لا قدر ذاكي نسيات نفهم خاص لما ساوي لا تنفهم تشتي وين يدينا غير انت نيتوديي هذا قالتني ان شاء الله لي زونفون دو كلوب الكلي انا معاون نكسل اسري الموريل وكن انتوني لابار صحيت الدموع ميرسي بوكو ميرسي صحيت جاك لهنا روحي لهنا فوالا اصوات غرون مدفع مدى الدوم اول السريد ديما الزول النصر الزول دموع سعيد اسلمان ونك اذا كنت تفرجن سلامك صافا الحمد لله ايش بغينا نترفيو قلنا بسم الله دياسك pour moi qui est tranquille je pense l'interviewer c'est la rafraîchir la mémoire et les supporters oui je pense qu'il يدينا اسمي روح ادي قارتور يمكن باسكو لي جورنال يقدر نقرا لك مو ولا راه حاجه الصوت لا فيديو تما من غير النظام بور موا يدينا كيك شوز دو نوفو اين يدقر شحال هيك سي نورمال لي زيتاب الحوت لي تروك الحوت فوالا البروجي لا فورماسيون سي ان بروجي ا لون تيرم ان تيتر ناسيونال c'est un projet à court terme. Un titre international, c'est un projet à moyen terme. C'est ça, projet national, parce qu'il a cassé la voix, c'est au niveau naïm Karavak, c'est un projet à moyen terme, à court terme, un projet à moyen terme, une compétition africaine, un titre africain. Un projet à long terme, c'est la formation. D'ici 5 ans, on a 4 ans, ça va un joueur enfant du club, il y a 4-5 joueurs de la JSK. C'est simple que ça. Oui. اللي في الحاجه داغا الا قلع ما يهضر في الحاجه الا كنجري سونتيمون يدير كوتي ونسير ان غران كلوب en Algérie. ولاش ان غران كلوب en Algérie. Il faut arrêter qu'on se كل خمنا غران كلوب. إلا نكون غران كلوب تونس يكون راجع تونس شو ثم. Un grand club, ça veut dire l'autofinancement, un stade d'entraînement, un stade de formation, un stade de 50 000 supporters. Mais elle a un slave de tarton, mais elle a un slave d'un grand club. Un grand club, c'est une musine. Un grand club a des chambres jusqu'à 20-30 milliards par année. Ne fait d'art. C'est un grand club. Mais c'est un grand club. Mohamed Jiaska. كي كنا يهضر يوني ديال النظام وايضا النظام الناس الى جياسكا كرون كلوب ديال النيف مي ما نهضر بوغير انا كنهضر رياليتي بصح كرون كلوب سي وين ديسكامني سوردين وين كسان دي بينيفيس وين كسان ان سونتر يسا نوتو فينونسمون يسا لي زوتيل يسا لي هيبر مارشي وكيستان كرون كلوب ان غران كلوب وين يكسنوزون رونالدو بوينتي دار الريال رومبورسي انت تسلي مايونينز لا فونت لي مايو
Wigan كيف نسميه Wigan grand club Wigan نكني un grand club il faut construire un grand club je suis d'accord avec il faut soutenir la direction pour construire un grand club c'est ça وكذا بيتنا كنت صافي لا راه عندك يا 3 minutes 30 merci à Mohamed Saïd Merci beaucoup. bonsoir Bonsoir. Merci beaucoup. أصور غرون مازال نتكمل على مدى 11 نزول لا سلامة الو وي لا سلامة نزول الدموع صافا كي هو صافا الحمد لله شي صافا صافا قلع دوكا كان نبغى نهضر في لا سيتياسيون كي لا جي اس كا اكتوالمون لا تصبوا هو اللي كتيلين وي كيفاه كان دينا بلي يا با دو فو داخل خام لا جي اس كا وي زمان نخدم لو بيلون لا سيزون دي موا دو سبتمبر 2019 وي اما ديسمبر اما جانفي 2020 وي Donc la GSK, des championnats attenants, pas du podium, oui. Avec un match de retard, oui. Sachant que c'est les matchs huis clos, voilà. 85% les matchs à l'extérieur de son jardin, à l'extérieur de Tizi Ouzou, donc, ma fille classée 4e avec un match de retard, les matchs à l'extérieur, seulement 2 matchs, le public. Donc, je pense que c'est un exploit au Guinée. Absolument. Il y a justement la pression est exercée par certains supporters donc qui sont là pour une mission de shoot. Pour moi, ce ne sont pas des vrais supporters de la GSK. Amis qui ont envahi le terrain contre le CRB, donc lui il a toujours dit à chaque fois. Déjà le fait d'envahir le terrain à la 80e minute contre le CRB, donc au scénario le ballon en fait, au scénario de jouer le football. Mais 10 minutes le temps additionnel, donc il faut compter Tarouane à 4 minutes, donc mais à 14 minutes, ça Tarouane à 0. Où est le problème? Dans les 14 minutes, Nizmet dorait l'équipe. Pourquoi envahir le terrain et pénaliser l'équipe avec des matchs huis clos? Oui. Et quant à Vilmerich, en 2 minutes, nous qualifiés. Absolument. En 2 minutes, nous qualifiés. VCR, mais un quart d'heure, il fait que le match, je me donne le terrain. Oui. Donc, sur la GSK, donc, les poules, donc le premier objectif, il est atteint. On lève les poules, reste une fraude. Donc, un parcours honorable pour, c'est-à-dire, après 10 ans d'absence de la compétition. Donc, c'est un parcours honorable. Donc, mais il a dit mais on se justement, on ne peut pas faire face à Taradjin, à Rajan, à JSK, alors qu'on ne sait même pas un stade, il aura 2 ans à faire, que les supporters, les joueurs, au final, on s'arrête, le stade. Donc, 2 ans après, on se met la Coupe d'Afrique. Il y a 2 ans. Il faut être logique. Et donc, mais championnat on est un match d'Arotala on aura 5 points du leader, gérer match par match. Donc c'est jouable. Oui, justement, les appels, un peu partout.
ويساوي دكا ويساوي دكا ويساوي دكا قال c'est une autre saison blanche ainsi de suite. C'est pas une saison blanche. Oui, c'est une saison blanche. Ils sont là pour manipuler, ils sont là pour un objectif. Et c'est pour un objectif نظام. ماشي اللي ودي يحمل الله جياسكا وغينيا. أنا دي هدور بيان. ميرتي نسيم ميرسي من الشغل. ياك غدا واحد يضم كاس. يضم كاس في الجلال إن شاء الله. تلمير صحيح. على خير. أصور دور نوادي السلام. فريد أنو فريد. أزول. عشان ما يبدا موحد صبر. صبر صبر والحمد لله انا واقيلا بقيت كاروس نو. أكيد تفا فيديو قاعدين مني. أولا كونيكسيون يدك ديريس هذا كاس التليفون. هذا كاس التليفون. Enfin, vas-y, y a pas de problème. Allez, vas-y, d'accord. Bon, ça va كل يا اخي كل فيلم. نو عاود يا اخي باسكو كي تفضيله فيديو وين كاين. روح معليش. الو؟ روح صوت غورك. ايوا كي صليت بيان؟ سنا كاين فريد صوت غورك. سمعونا كذا محمد ولا كذا تحسسنا كل يوم. لا سلام عليك. هذا محمد فاكاد خمام تيرابيل يعني فاكاد خمام تيرابيل كان يعني ذا يشتاقي. فشو؟ هاد سولينيا كلك Bon, bon, je vais pas sortir trop du sujet. Oui, allô, oui. فريد إني كان سلط ذا الو وي سلط ذا شي ديالنا شريف مللنا خاطئ. Ah bien sûr, c'est sûr. Là, il y a خدام يسمح سيسرا en même temps. روح بس ذا شو اللي رابيل هذا تداول. Bon, فوالا فوالا ما رابيل بلي ويجيني تكريتيكي هنا كي ساقي شريف من اللي ما يسرح كل جوار وين يضرنا كلها باش كنو تقرا باش نصفيرا خلال الهضور سي لي ميم بيرسون اللي تكريتيكين اسمي دي بويا وبعد كيف ان كاين تويا ويجي تروحوا il cautionne ça indirectement. Ça, donc, l'objectif, c'est qu'il y ait les pages, les réseaux sociaux, directement, en réalité, il cautionne indirectement. Ça, on a le vrai sens, bien me faire. C'est la subconscience. On fait que là, c'est même qui donne ما سوايب ضرب تودر سوالنيك اما شذ لي ميم بيرسونيك كريتيكي لاري فين ديما قال لك يا ودي سي با ان بون اونترينور تا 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 سي تسويت بويض ابرا ساكي لي غاسمي يروح قال لك غا ثاني واقي خدمه كذلك شو كنيو انا كوميم il faut pas cautionner même si tu n'es pas d'accord انك يا خويا شريف ملالي ليكواسيون كتريام ديفيزيون مي كوم il a une bonne intention معليش مي حوايج غير يغيونا مي لك يا ديجا بور نو با سيتي لي نو أرضي ولا ليغ دي شامبيون on حوايج ودي سي une bonne intention après tout même si وين يخدم لك خساره ça c'est sûr mais اتكوسيونين لي جون تكريتيكي لا شاك فوا امين يسوي لي انا بنايك حسن الشيء هنايا انا فريد وين يخدم انا خدام وين يخدمن وصرارة يغلط يزمر يغلط ومن بعد يديكوفر يلافون وي فوالا سي سا سكو جو فولي دير سي سا سكو جو فولي دير باش تاكي فاديني جو جو دير فوالا باش تاكي فاديني ما من دي سويني هeureusement الله قضيه فولي ونس دي سويني ريبوندي دي ناس كلي غيسباد ويا شويه شو يخدم وينا سي بور سي كاريا جاك ما نساش طحن النيف كوميم ماشي دغا مي فريمون سي ان بو بهت ما تهضر لكني والله العظيم هضر سي سا سكون ابيل بارلي بور بارلي ذايا هضر باش تهضروا سي تو وتفق راك مانيش ريزون شي طوسي مخيك خمم شي طون لوجيكمون او ايش كل لا ريزون ماك ديريكتومون يبو دي انفورماسيون بوم il a même pas confirmé a dit balancer كان مي فريمون سي on me confirmer des informations il est confirmer des informations après تهضروا mais bon فوالا هذا محاولين اكوني نتبع جويا نجاكوني ويا فوالا بون كوراج صحيتو ميرسي بوكو فريد
صح هذا عين ربي صح. أصبر غير وانت j'ai validé ou ça sonne عزول آخر الدموع آخر لا سلامة أنيوا ما تقرز ما كل شوية صافا الحمد لله أنا وكشي تم زواروت هذا الياس سيباري الياس دي باري لا سلامة الياس صافا أقلع راك نبغى ربي نسوالف في الأول والله ما زال ميم با التاني تختار يتم ساكير إلا قد الياس ودسليضار هذا شدينا شريف من اللعب والله ما سيري غاسا شدينا داويضي ما يدوس لي ضارة شغل كنا نتفكر البوان دو فينو في الديبار فيلود سانسيرمون هذا موحن كاين بوي شفان ولا جو با داكور بون على كل حال جو داكور لا جو با داكور يدي صح على ووال مي اوتونك سيبورتير غير انا كيمي في الديرا فيكتينا كي فيرك ربي وحيا ربي سي با يعني بون سوليسيون اشوف ثورة باش كنو نسينا راه بالون مي باش هاد نوتي فيلو داكي سي اون بيرسوناليتي كوني إلي كومبيتون اي تلا لا بريسيون وزرا غير سانكي كان سي الحياة كاكي يمكن والله سي بور سا دان كوتي والله يستار شويه تحدموح والله يستار شي طاحي وحيا ربي قرنا كان يقوى يمكن تاكوزي غير مشي ملا ما حدش مشي ملا كي ديسيد بون لا ديرنيير بارول لي لا ريفيان ا لوي مي ريالمون توت لا ديريكسيون اجي البوست تكونسومي كي لي زونترينور اجي البوست تيثا اجي البوست اللي كريتيك زرا غا سنكان سيوض طونك لوبجيكتيف نان بوفيس فوالا ثاني واش زمراتي الدينار كان مثلا ميرسي كالياس ميرسي من اول فوالا خاطر دابا كان سيتي غان اكزومبل كون لي كريتيك كنا بوزيتيف الدموح والله من اللي كاكي ولكن دارنييرمون سيتي غان اكزومبل صايب في بون ستي بتيت انترفيو في كاد يسوليسيتي شويه بانوح كاين شويه الكوراج الى في ابري ثوالا يا روميرسي صايب دايور الى في ان بون ماتش اي سا كونت كون شتاكي سي دي زونكوراجمون سا كونت تي ومي كريتيكاكي ومي غاس تشيني كان نرزايا كقاروش وين يساولن لي كريتيك هي هو البونسيت بوزيتيف ما قلت ربي Attendez, la Vélud, c'est une perte pour l'équipe, c'est une perte pour financièrement. محسوبين ولا ديروح محسوبين هادي سكان كي باطل سي فو تنميرتي كالياس بوز دوال في الفياكينين تنميرتي لكل حال سمح لي الدم محمد ترغاوال نو معليش الا قنعت الويل قريبه تفك الويلت مازال 25 مينوت دونك هاد ساعتين ماكسيموم تنميرتي داكور ميرسي الدم بونسواري بونسواري صح أصوات غرون مازال 25 مينوت أزول هذا محمد لا سلامة غنيوة موسى ديال الهضبة موسى ديال الهضبة لا سلامة موسى سليط شريف من لا شي ديالنا l'intégralité كلهم sans exception لا ما يتداشي ولا ضويني ديالنا يعني كان يدينا داير جي كونستاتي في حاجه جو سي با ما فقنا شويه هذا concernant les arbitres et par rapport à l'année passée vous voyez à chaque fois il y a la faute de l'arbitrage c'est quoi de commencer à les hadaat critiquer mais cette fois-ci non il a dit فقط bien je ne sais pas mais les فقط نايا c'est-à-dire il y a que la presse je parle pas de la presse it's bénéficié
C'est un sujet des plateaux de télévision l'année passée. Oui. Je ne sais pas. D'ailleurs, tu viens de faire aujourd'hui. Pourquoi pas ils ne font pas YouTube? Une chaîne YouTube, c'est animé chinois, pourquoi pas? Une chaîne YouTube GSK, on ne demande pas de faire 24 sur 24, une heure ou bien 2 heures par semaine, donner des informations, donner les petites catégories. Aujourd'hui, on est dans la guerre de l'information. L'information, que de ça. L'information ignorante. Les pages qui, pour les remettre à leur place, c'est soit ils utilisent n'importe quoi. Là, jusqu'à chaque fin d'année, il y aura toujours ça. C'est toujours une information qui n'est pas démontée, il est vrai. Hein. Même si c'est un mensonge, jusqu'à ce qu'il soit démonté, il y a une fausse information. D'ailleurs, les joueurs des cités, Nizlan, Renay, le orphelinage, c'est-à-dire des interventions, comme quoi on s'y a dit, voilà, c'est. Voilà. Donc, l'information dit qu'elle sait, voilà, donc, il faut. Voilà, c'est l'information. Il faut qu'il fasse quelque chose pour l'information, pour la communication, je veux dire. Voilà. La communication, de dire. Il faut arrêter les nets, les rumeurs qui. Les rumeurs qui font perdre pour la GSK, les supporters, l'un des gens, là, de s'analyser, et tu donnes quoi avant. Et voilà, c'est un hashtag. Voilà, de toute façon, la GSK est toujours dans les bonnes mains. Il faut les gens fahment entre le projet et l'objectif, c'est pas la même chose. Le projet, c'est-à-dire, il marche tout doucement, jusqu'à ce qu'il atteigne la finalité de le projet. Après, attendre les fruits. L'objectif, c'est bête de faire un championnat sans une compétition sans mettre rien. Ils jouent des objectifs. Les objectifs, c'est pas obligatoire. Peut-être quelqu'un d'autre est mieux que toi. L'objectif, ça ne veut pas dire atteindre. Toujours, il y a il faut corriger les erreurs de cette année pour l'année prochaine. Comme ça, voilà. Bon, merci pour le travail. J'espère que ça va durer longtemps. Voilà. Merci beaucoup. Merci. أصور ون ما تبغى نداوم خاص يعني هكا شي بس أزول بلون أزول العسلامة غنودي سوالا ذا عليا سي تاريخ يعني سي بالي العسلامة يعني صافا أزول بلون كلها والله صافي بليزير وكريد نتفاصيل شحال كانت شهر شنو اوكازيون تصل السوالن دونك je vois سو اوكيبي فوالا يعطيك الصحة في ليميسيون كتخدموا في لا جي اس كا صح ميرسي فوالا سي الديبا تخدم كتير ملال فريمون il a bien parlé on est optimiste sincèrement on attend ان شاء الله des jours meilleurs راح فيلود الله يبارك لنا وقال لنا sur place ils vont travailler ils vont continuer à travailler j'espère ان شاء الله sur fin de saison on est optimiste l'effectif on a un effectif très très riche vraiment très très riche il y a les jeunes الله يبارك لنا on est optimiste de toute façon
Les résultats, c'est vrai, psychologiquement, peut-être certains joueurs sont bloqués, Inch'Allah, ils vont se ressaisir. Le match retour à Kim. Mais car on est optimiste, l'effectif là, il est renforcé avec des joueurs. Le bilan, il est vraiment positif. Nous sommes 21 points déjà depuis les matchs allés. Inch'Allah, avec on espère une victoire à ce cas. Inch'Allah. نشوف هذا اللي كريتيك اللعيبه خدم لا بريسيون في لا ديريكسيون سانسيرمون سي ترو انو 2 ans en arrière امكيت لا جي اس كا اشوف لي خصهم تتفاضل شاك فان سيزون مره تصب تورا جو بونس ديجا سكوسا كلاسي دوزيام في شامبيون سكوسا كي ما يشد التيتر الله يبارك مدجره. On a encore le temps pour travailler, redresser la situation. C'est pas facile parce que l'équipe elle était dans la rue avant. ولا شي تاك نتلاعب صبوك chaque année, chaque fois نتصرف نهلك سهلك على l'équipe les précédentes saisons سهلك انت. تورا ان شاء الله هكا les solutions lentes, c'est pas facile. Vraiment, c'est pas facile. Il y a la situation économique, il y a la situation تصل الحوايج اللي بس نكون نتولى كان de loin le résultat vraiment. Mais sur le terrain, les gens qui travaillent sur le terrain, le terrain il est tout le temps miné, il est miné, l'arbitrage, une presse vraiment elle est complètement contre la gestion. Vous allez voir la presse, on fait malin, qu'est-ce qu'il veut? C'est pour déstabiliser, pour bien faire. Parce que tu vois déjà هضرنا دالي لو كوتي نيجاتيف jamais هضرنا في الكوتي بوزيتيف. Bon, on n'est pas contre la presse, c'est normal, il doit exister, il doit tirer la qadinin, mais il a l'objectif. Des informations, les rumeurs qui doivent non, les fausses rumeurs, ça déstabilise. Ça joue en défaveur de la GSK. Et la GSK, il a structuré avec des trucs comme chacun un organigramme, chacun va faire son boulot. Un chargé qui va parler avec la presse, des informations, mais chez n'importe quel balancier, par exemple, chacun doit faire son boulot, bien organisé, et il s'occupe de son boulot. Jusqu'à présent, ce qu'il a fait, il est positif. Sincèrement, on est content. On est avant, le collègue est content 100%, il est un championnat. Mais bon, un championnat, il faut des étapes. Vraiment, c'est pas du jour au lendemain qu'on va prendre la relégation. L'équipe se maintient au milieu du tableau déjà. C'est pas mal. Hein? Je juge le bilan, il est positif. Après, les gens qui veulent plus que ça, je ne sais pas. Sincèrement, peut-être on aurait pu faire plus meilleur que ça, plus meilleur que l'année passée. Mais la غالبين قلنا هو الاخذ من اللعيبه هنا تكملون ان شاء الله سي un truc psychologique, c'est un déblocage. Et l'équipe va repartir Inch'Allah sur de bonnes bases. Merci. يعطيك الصحة مموح. Bonne soirée. Les supporters قاعدين derrière, on est derrière. ان شاء الله on n'est pas à l'hésiter من زمر on est là à aider من لا aider la GSK jusqu'au bout parce que la GSK actuellement attache il a خدم le côté négatif alors que c'est un monument de la Kabylie, c'est un monument de l'Algérie, c'est la lumière. Merci beaucoup Ali. Merci رام جاستر قالها لي صحيح. على خير تمام. دونك المفروض براتيكمون تقدر تقول لان كان السينيه قتل ساعتين رجعوا لي زونروجستري الصباح كاينين يوم الحسين ويض المجيد ادنسل قبل السي الحسين غادي يساول شحال يكون سلسله يساول هذا الصباح كاينين يبوي دوال ودوال في تنسى يدينا شي الملل يبوي غاف لا جيسكا ادنسل السي الحسين. أزول الولد يسوالن مع السلامة. الله يسلم اخويا موحد الحسين تقول بالمومن
لا سلامة الحسين صباح جادو كويس. انا عبد ربي نشكر الله السجين الفور السجين يوادو الفور سيدي الصمات كاسو فور دينا مليح شويه صغيره شقي وشويه سواقات كاس شابور كاس هذا العادي هذا العادي هذه حلوه ديالها كويس افكار اخويا موها هذا يوغوات شي ما كان جنسيا لكن كل شيء كان ما ترضى ما تخسرنا ماشي كان اول كان ما تخسر ولا قرا صح هو العادي بس كان سويه انا نحن ربي شكرت دي روحوا مع جميل ولات هذا يعني ساعه الحراره دي زونترينورويه كيف يشوف توجور التوالير يشوفوا رساله بحراره ديزون انترنوريه يسال الحراره انا كل كان ارجل وناس كانوا فوق الخضر شويسن من الكل يحب مقارعه ديويا نونترنور ما يقال نجود ذكي انا وي مولو تولاكي انا وي تروا كات ماتش انظر شهر اخر من انا وي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هذا انا ان شاء الله هذه كيلو الماتش جاي كالين سيو ان شاء الله هذا تربح هذيك ربيتيها ان شاء الله ان شاء الله ما شريت الوستيك اخويا موحد حتى تبقي شحال التلفزيون شحال لي مويا كلش جميع دكوا عطريشي افلا جيسكا راه اللي خاصني يجي كيف هذا الشامي شحال لي مويا كلش ما تهضر بس وديك او يتسكن زياده ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله اقنعك اكيد ان شاء الله ميرسي كثير حسين ميرسي يا ربي يا خويا يا ربي ربي بشني ميرسي بوكو كثير حسين راح دوايا سلامة انا عديت غير المجد غادي يساوي النوال نسكلين والله ريجستري اسدس سلامة نودي يساوي المجد واقيلا المجد الاول زوين كيس الساري وي لا بلا سلامة المجد صباح اسلمك صراحه الحمد لله يعطيك الصحه فريمون خدمه ديميسيون هي انا ديرها والله فرونشمون لينا فاتورات لانهم لي يتحامل مده والله فهمتيني باش والله مازال تنمليورون اونكور الرزق ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ودوك انا نعم يمك اقرا هذا محمد هذا اما تبع الله جيسكا بيان تبع الله جيسكا بيان ويكشتينير تبع فرونشمون تبعت باسكو ليكيب يعني تدير سينا بسان بروبو ديك سا وي ابري بيان دونك je pense à mon avis c'est un passage à vide oui c'est vrai que quand on est reçu par donc voilà donc des douars نظام oui ان شاء الله عيني لهاد les joueurs il faut pas les juger parce que c'est un bon joueur à mon avis oui donc il a fait son mieux oui donc عطى الصحه يعني على كل حال لما تمرت ديكسيون سي تو سا oui داخل من الخدمه الى قسم نفتحوا على الوقت donc il faut pas stresser نغير على عقل oui donc الحمار كيبقى نسوي الحو absolument ولا يمكن هذا محمد جي كونفيونس جون سوي سور كي لا فاسون تولاكي الدوغارين يعني أتكن على طبيعي ان شاء الله سي كونتوال كي كنت بوين دراجي تو سا بو الحياه تو سا دونك كنت تكنا بلوس وي يعني à mon avis, ils ont fait un bon parcours quand même. Après ça, qui paraît même placé. Donc, mais je pense à match de retour la semaine qui est utilisée. Inch'Allah, tu vois le travail ici. Donc, il a travaillé par l'après. Il a travaillé on va décider on se et tout cela. Et donc, c'est un passage à vide. C'est un certain lot et c'est tout. Absolument. On va supporter les marins. Inch'Allah. Donc, il y a là, Mohamed. Eh ben, merci pour.
تيمك في الأفضل تدعي تيمك في القويري مرة جمالا أنت لقيت إن شاء الله تبقى 21 دون بوينتي انت الجهه في ذاك كاينين يزمور كاينين قارناس فيلم بوجيما هذه زوج هو جنود خيار الناس بيان سور شكون يعرفها بيان سور كيف وتقرا تلمس أنت تقول غانك تجير تقرا كل تفرع تسا بقي تبقى ناس فيلم بوجيما امتيش قالنا كلي لا يستدر لنا جانا ميزينا علي حجاز في تسليمه داير غادي يسلم معاه ما جاب بس يبقى كلنا طرحان فوالا امتيش قالنا كان سي غير التلجير ناكلك شو كم صح صدق سي التلجير دخلت التلجير فوالا دخلت التلجير فوالا وانت بوجي معاه فوالا نقول حجاز oui, ça me dit quelque chose, mais il a travaillé à un certain moment il a collaboré avec Berber Télévision, il خدم un film العزيز documentaire, mais c'est un film, une fiction, c'est pas une fiction, c'est une réalité فيه تدرسيس يخدم مش قارنا كلمة Azoron, il de façonner avec une machine, il a inventé toute une machine, voilà, il a mis un film في اللاش يسميه يكتب seulement, voilà, ومن بعد voilà, voilà. تنميتي تنميتي كمجيد ميرسي بوكو ان شاء الله تنميتي دونك المجد دي بوينا ولكن تورا اد نوغال الجو شاي دي بوينا غاف مليليت وزكا قال لا جيسكا اكون نسيو اد نسن يجو يمشي داشي دي بوين داشي دينا اكزاكتومون Comme un match important, parce que l'objectif c'est effectivement de terminer le championnat en boulet de canon. Il nous reste quand même un certain nombre de matchs. Donc, eh bien, ils sont tous concentrés, je dis bien tous concentrés, sur le match de demain et uniquement sur le match de demain. Oui. Je pense qu'on sera 11 sur le terrain. Je pense. Et il y aura quelques remplacements. Non, mais bien sûr, parce que bon, il y a un effectif quand même de 27 joueurs, donc on va trouver des solutions, bien sûr. On trouvera des solutions sur le plan défensif. C'est quand même un match important pour le podium, à la mesure où l'adversaire du jour lui aussi joue le podium, et qu'il y a un troisième larron qui s'appelle Wisma qui joue le podium. Alors comment on se prépare réellement ce match avec plusieurs joueurs absents, certainement, le huis clos, qu'est-ce que vous en pensez? Alors là, le huis clos, le football, ça se joue effectivement devant des supporters, des spectateurs, il y a une ambiance particulière qui doit porter l'équipe. Et malheureusement, on va être privé de ça. Ça, c'est sûr, c'est un handicap. Et ce handicap, on l'a déjà supporté quelquefois depuis le début de la saison. C'est quand même gênant. Bref, on va faire avec. On est des compétiteurs. Les joueurs sont des compétiteurs. Ils ont l'envie de réussir. Et il n'y a pas de raison que ça ne se passe pas comme ça. Le FCO est une équipe qui revient fort. Effectivement, le FCO, ça fait 9 matchs, si je crois bien, qui sont invaincus. Et donc, ils reviennent effectivement très très fort. Ça a toujours été une bonne équipe, mais là particulièrement. Donc, on s'attend à une opposition de haut niveau. Vous n'avez pas des soucis en attaque, ça ne carbure pas bien, c'est bien bon pas, c'est défaut. Alors, c'est vrai que, mais on pointe toujours du doigt les attaquants. Mais c'est important que tout le monde se sente concerné par l'inefficacité offensive du moment. Parce que je vous rappelle quand même que les mêmes ont été capables de marquer il y a quelques temps. Donc, il faut qu'on se penche là-dessus et que chaque joueur aborde ça aussi avec responsabilité dans notre jeu collectif. Non, parce que les échéances vont venir derrière
avec aussi autant d'importance. Donc, au chaud, non. Selon certaines informations, le président aurait haussé le ton. Il aurait exigé qu'on travaille sur 5, une répétition de séance. Écoutez, ça ne met pas de pression pour les autres. Non, c'est pas ça. Dans un premier temps, je voudrais rappeler quand même que l'objectif qui avait été tracé, c'était de se qualifier pour les poules de la Champions League. Ça a été fait, et bien fait. Donc, objectif atteint. Maintenant, la phase de poule permet aux joueurs de s'aguerrir à ce niveau-là, parce que c'est à un autre niveau, c'est évident. Donc ça, c'est une très très bonne chose pour l'expérience de nos joueurs et de nos jeunes joueurs en particulier. Ça. Et puis, pour la suite du championnat, il est bien évident qu'il nous faut gagner des matchs, c'est sûr. Mais quelquefois, un match nul nous permet de continuer dans c'est pas un manque d'ambition, mais c'est la réalité du terrain, c'est tout. Quand on a été champion il y a quelques années, on a été champion le dernier match. Le dernier match. Bon, on avait gagné 5-0 ici, mais ça se passe jusqu'à la fin, quoi. Donc il faut rien lâcher jusqu'au bout. Ça, c'est clair. فوالا سلام سيدي جون يوشي هذا الشيء ديالنا غاف تمليليتو زكا غاف لو شامبيونا عيني دي تدونا رزات دونك فوالا نبض دارت كاع التجويل تبالك كان تفكا كاين كيلك زانفورماسيون كاركتير سوسيال بوليتيك سونتي اتسيتيرا تم جواروت يفاد تم دي ثاكيني بغيت سورتو بغيت يسالنا كيني سورتو دي فيسبوك لا داي لاباج راديو تيزي وزو عندد بوين غاف لا فونداسيون زين الدين زيدان يدي عاونن يوث لاكور ذاكيني دي تيكزيرت سل ماتريال كوزينت ليكول بريمير تيكزيرت ازال 300 مليون سنتيم دونك سي ان دون لا فونداسيون زين الدين زيدان سي اون بون شوز اما لا كرا بويدي ساعة نكون ورنا خدمنا كان تعاون لاكولا تتعاون لا جوناس دل علي سا بو افونسي يفادو سنة كي عدان دي غني يون وسالين دي قارن بلي اسلواي تغيوان تنتيجي وزو ماس وهاب عبد الوهاب تمنقلات هذه لي هي ديميسيوني هذه لي ديميسيوني مي تدبر راديو تيزي وزو نورمالمون سي اون بو دير سي اوفيسيال دا شو كان ذاك يمير واحد في التيام كيشورا ودي فيغارا كيرا ذا جديد ماذا غيديميسيوني نا خاطي انو يقولوا لكم كانيس نا خاطي هي الدليل على كل حال هذا ديفين ارزات يفض ديغني سريه كيني دي قارن كنت تزرم تبدا التليفيريك نالي التليكابين الحقيقه التمدين تتيزوزو يبدا 12 يناير كيني يعدان لو 2 جونفيي عندها وسني ارسا ازال 100,000 قمدان يركبن ذلك بني يتفقن غير غير مدوحه اكد لاكار نبوهينون بيان سور سا لي ستاسيون ديال ستاد 1 نوفمبر سا اون ستاسيون ديالني دي ثمان ريف الجامع تمدينة تجديط السكينة ضرب 2 اكسيدون يحد ربي وديلانا راه المضر راه البنادم سورتو يون لاكسيدون دي الصبحيت دي ثمان تاخوخت عندها يونس ميرومورك يديرابي ينقلاب يحد ربي ويا ذا شيفورينس يمنع وثيغورا ما لاكسيدون نظن يضرب دي ثمان تلبونان عندها يون البوس يتساوين يسمى ذن إن المذن تسداويت مولودة معمر
يخدم يعني يوم بسكينة يحود ربي شوفور يصوض يميتريزيت يعني هادي اللي روح نسلف ثلاثة غامك يصوض يميتريزيت يسولي ثريون مكانكني باش وتسالى المضرة بويد إيدي دان أدقس هذه يعني يحود ربي ذي ثدارت انت مكلا ذي ثمان أوزفون أزال 4 يمدانن قريب يبوي العمر نسن الغاز مونوكسيد دو كربون على حساب سرين ديفون يدي قارن بلي ايفاكيوانتنا لوبيتال الحمد لله واقيلا سلكن ان شاء الله هذا السلكن فوالا بالك الدناوي اخباركي ذاين يعني تزمرت دي سبيطار سبيطار ندرع الميزان انا مهال سبيطار كينين ما تبانوش يناد باللي تشهقين باش تفتحن دينا يون السيرفيس وذوي ان الكونسير لا شيميوثيرابي الحقيقه كان باسكو زمرنا خمم لا راديو ثيرابي سي اون اوتر بير دو مونش ذا العالي الزاين العالي سواطا سويت كان هذه اللي نطبات لي زونكولوج يرزون هاد الخدمه ديالنا باش سافا ايفيتي فير ايفيتي لي ديبلاسمون ايودي كان كونسير يتزاوين سو لا شيميوثيرابي اوليو هذا تروحونا ماده كاينين غير بالوا عندها الا يوم السيرفيس داكينين غاد تروحونا للجزائر كويا دونك زمرن الذوين دينا تقوم كان دار ميزان من الفغي السبيطرات مره الولايه تيجوزو هاد السعون السيرفيسات اكينين عندها تزاوين ايموضان الكونسير بلا ما خدمن دو لون ديبلاسمون عندها لي لون ديبلاسمون تزرم الى ودريم يسخلصان المصروف الناس ارنو يعني ميم لي ريسك داكسيدون فوالا دوي كي يسالني بغي غادا وني داويغ ازكا هاد نوغال ستمليليت اردي لينا ويكلو يقال لا جي اس كا اكو ام سي او دينا كان امارات بدو تمليليت هاد الخدمه ديريكت تسيد كومونتي اون ديريكت بيان سور تم زلوط لنا الراديو نسمح سدا شو اميك كومون سا ايفولو او ميم طون نكوني ذاكيني اد نتكومونتي يدون غارو وندات الحوت مليليت قال لا جي اس كا الام سي او يا خاطر سي ويكلو اننا غيد باش هذا نكشم يلفو فار توت اون بروسيدور اللافاف شي عاسن ما كيدار مو كيتسرنا راه غينات بولا كريديتاسيون الناس نقيم كان ذو خامي هي خير ان كومونتي غنصل الريزولتا نطمع كان لا جي اس كا هذا تربح فوالا ونسترى كان وقفنا من فراغ وليني رزوت غير لو سيت توتيزي بوين كوم عندها هذا تسفم الاخبارات النيرون بالعالمات كونسلتي السيت كينيو ذاين راه غيعاونن ادينا كان يعني الا يون يعاونا غير الشيعه غير المعاونه مازالوا تسد السفاره ستاندون بور نوز ايدي نكمل الرزات ويكون وين خزرت وين وعاني زمر هذا يعاون القضيه كي نخدمها كاكي زمر ما تخدم تسوي ويسترن يونيون موندا كيلك سوا النيفو ينس بار ويسترن يونيون غادي يعوض باش اون فا سيكيبي اون فا ساميليوري عندنا وي بلوس دو روبورتاج نزمر هاد السيتي ويدنا نخدم يدنا باش عندنا وين لي روبورتاج عندنا وين نخدم كاش حاجه ارزات اروني عجبن وين زمر ولاش في الناس وكينين لا بيلوتون ويا اسميت ولا ويا الموند ديبلوماتيك خدميت ميديا بار خدميت بلا تورا كيسقارن دي ماريكان لي جورنو اكملن ما تكشم هذا السيت دو جورنال تزمر تخمر اتعرضون ارتيكل زمرات تخلص لابونمون على الجورنال اليوم ميم طون زمرات تعاونوا ان طون بور لو جورنال بور افوار بلوس دو ليبرتي لا ليبرتي دو لا بريس هكاكي يتعاونن
le monde diplomatique il a قتظهر إلى حارس لا بوبليسيتي سي يونيكمون الفاعينس أو لي دون معاونتي ويلي يحملن لا ليبرتي دو لا بريس تعاون لي جورناليست باش نقيم انديبوندون وتعاون على لا بوبليسيتي وحوايج على لا بوبليسيتي خاطر ماكش من دي لا بوبليسيتي بدون تفون ديكوفرير والناس لو بون سونس فوالا دلوقتي كان إبغي غادا دينير تولي غيون هذه هنا نفوك نعلث ويصور برا الله غالب هكا هذا سنين كان نكسي لاشين انه لو ويدي بلوكيغ دي التوب شات اشوف باسكو سادن لا عندك شميون هذه غير التوب شات ني مد الفغين هذا دياف اين العالي دياف دي كريتيك دي زارغيومون سي كوم سا ماشي دياف دير اول الناس فوالا دونك دوكي كان يسلم فاكس هو ولكن ونيني جا كون دير خير لهنا وكاين دمي لا ازكى ما يبغى ربي ارتفاث